Di nomor 2 ada Antrakam, yang berbahan aktif propenap, terkenal sebagai fungisida kontak spektrum luas. Keunggulan Antrakam: melindungi daun dari berbagai jamur, membantu daun tetap hijau, sering dipakai sebagai fungisida pencegahan rutin. Digunakan luas pada cabai, kentang, tomat, bawang, dan sayuran daun. Ideal untuk rotasi fungisida dan pencegahan di awal musim hujan.